أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун, бизин ислам динге тюзлеген, бусурманлардан этген, Пайхаммарыбыз Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва салламны умматындан этген ва бизге кёп яхшылыкълар, кёп ниъматлар берген Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун. Экинчилей, къардашларым, Яхсай жамаатдан сизин жамаатлагъа да, шунда гелген гьар бусурмангъа да Аллагьны сыйлы саламлары болсун. Аллагьу Таала шу юрюлюп турагъан мажлисни къабул этсин. Шу мажлисни баракатындан Аллагьу Таала бизин де, бизин оьлгенлерибизни де гюнагьларыбыздан гечсин. Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала кёмек этсин. Гьар заман шулай мажлислерде жыймагъа Аллагь насип этсин. Гьюсейн гьажи айтгъанда йимик, барыбызгъа да бир болмагъа, татывлу болмагъа дагъы Аллагьу Таала кёмек этсин. Аявлу дин къардашларым, Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Бир болуп боламы деп айта, охугъанлар да, илмусу барлар да ва охумагъан, илмусу ёкълар да бир йимик, тенг болуп боламы деп айта. Болмай, къардашларым. Мен айтмагъа сюеген зат, бизин шулай алимлерибиз бар саялы, бизин Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтагъан йимик: العلماء ورثة الأنبياء, герти алимлер, Аллагьу Тааладан къоркъагъан, Аллагьу Таала йиберген динге чакъырагъан уллу алимлер бар саялы, мен Аллагьу Таалагъа макътав этемен. Шу бизин уллу алимлерибиз булан таныш болгъан саялы, шоланы билген саялы, шоланы насигьатларына тынглап болагъан саялы, мен Аллагьу Таалагъа макътав этемен. Аллагьу Таала бизге тавфикъ берсин, шуланы абурлап, сыйлап, шулар булан дюньяда бугюн жыйылгъанда йимик, тангала ахыратда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам булан, бизин алимлер булан да жыйылмагъа Аллагьу Таала насип этсин. Пайхаммарыбыз, къардашларым, саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: герти алимлер пайхаммарланы варислер деп айтгъан. Ва гертиден де пайхаммарлар бизге динарны да, диргьамны да, алтын акъча болсун, гюмюш акъча болсун, мал-матагь болсун, ону алып гелмеген. Пайхаммарлар бизге динни алып гелген, илмуну алып гелген. Ва шо пайхаммарлар гелтирген динни, шо илмуну алгъан адам шо оьзюню толу пайын алгъан адам деп айта. О саялы шо пайхаммарлардан гелеген пайны алгъан алимлени артына тюшмеге Аллагь насип этсин бизге барыбызгъа да. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам, Жабрайыл малайикге сорагъан болгъан дагъы алимлени гьакъындан. О заман Жабрайыл алайгьиссалам айтгъан: العلماء هم سراج أمتك في الدنيا والآخرة. Герти алимлер бу дюньяда да, ахыратда да сени умматынгны дагъы ярыкъ этеген, ёлунда, дюньясында, ахыратында ярыкъ этеген лампалар деп айтгъан. Ва шо алим оьлген заманда, гьатта къыямат гюн болгъунча, дагъы денгиздеги балыкълар болсун, чабакълар болсун, истигъфар этер деп айтгъан. Шолай даражалы адамлар герти алимлер, къардашларым. О саялы Аллагьу Таала шоланы сюймеге бизге тавфикъ берсин. Жабир айта, радияллагьу ангьу, Аль-Хатиб гелтирген гьадисде: أكرموا العلماء فإنهم ورثة الأنبياء. Сиз алимлени сыйлагъыз деп айта. Олар пайхаммарланы варислери деп айта. Ва ким герти алимлени сыйласа, ким шоланы сюйсе, шоланы абурласа, шо адам Аллагьны да, Аллагьны элчиси пайхаммарны да сыйлагъан адамлардан санала деп айта. Шо саялы Аллагьу Таала дагъы бизге кёмек этсин шолайлардан болмагъа. Къардашларым, бу дюньяда гёрюп турасыз, муна бугюн йимик нече минг, нече миллион мажлислер болгъан. Шу мажлислерден сонг нече адамлар намаз да къылгъан, дагъы динге де къайтгъан, гьарам затланы да къойгъан. Шо кюйде бугюн биз жыйылып болагъанда йимик, алимлер булан ёлугъуп болагъанда йимик, тангала къыямат гюн болгъан заманда Сират кёпюрде ёлугъар деп айта. Алимлер де ва ибадатчылар да Аллагьу Таалагъа къуллукъ этип, дагъы гечелени ибадат булан оьтгерип, гюндюзлени ораза тутуп, Къуран охуп, зикир этип, шулай ибадатчылар, илмусу ёкъ, ибадат этип тургъан адамлар ёлугъар деп айта. Къарагъыз, Аллагьу Таала не деп айта? Бу ибадатчылагъа Аллагьу Таала айта: «Гиригиз женнетге, сиз этген яхшы амаллагъа гёре сюйген затны ашагъыз, сюйген затны ичигиз, алимлеге буса токътагъыз», — деп айта. Алимлеге айта: «Сиз токътагъыз, оьзюгюз сюйген адамланы, оьзюгюз таныйгъан адамлагъа шафаат этигиз. Бугюн сизин шафаатыгъыз къабул болажакъ», — деп айта. Аллагьу Таала бизин алимлерибизни, къардашларым, шафаатындан дагъы магьрюм къоймасын къыямат гюн болгъан заманда. Бугюн бу жагьиллеге де кёп зат бар айтмагъа. Жагьиллер бугюн шо интернетге къарагъан заманда, мени, мисал учун, йылавум геле, мени юрегим ярыла бизин алимлеге сёйлеген затны эшитген заманда. Бизин тувра атабызны да, анабызгъа да насигьат айтгъан заманда биз сюймегендей йимик, бизин алимлеге сёз тийсе, мен дагъы да минг керен, миллион керен сюйме герекмеймен. Шо юрегим булан рази болмагъа герекмеймен. Бугюн шо интернетге тынгласа, бизде Дагъыстанда алим ёкъ. Бизде Дагъыстанда дин ёкъ. Бизин Дагъыстанда Къуранны да, гьадисни де англайгъан адам ёкъ шо интернетге къарагъан заманда. О болуп болагъан затмы? Муна нече алимлер бугюн, альгьамдулиллагь, нече алимлер бу юртда болгъан, нече алимлер бизин якъда болгъан, нече межитлер бар, мадрасалар бар. Мунда тюгюл, башгъа якъда имамлыкъ юрютген илмулу алимлер бар, шайыхлар бар, устазлар бар. Олар болмаса, бугюн татывлукъ боламы? Шолай алимлени бугюн интернет сан этмей. Аллагьу Таала шо интернетни башын тутгъан жугьутлар болсун, динни душманларын Аллагьу Таала ер этсин. Аллагьу Таала дюньяда да, ахыратда да болажакъ олагъа. Тек шолар саялы бугюн бизин яшлар, бизин жагьиллер, агъабыз, инибиз, хоншубуз барып оьлюп тура. Шу Садрутдин гьажи айтгъандай йимик, шо затгъа биз агьамиятлы болмагъа герекбиз. Неге тюгюл, бизин алимлени биз сюймесек, биз оланы танымасакъ, бизин дюньябыз да, ахыратыбыз да харап болар. Аллагьу Таала, къардашларым, бизге барыбызгъа да кёмек этсин. О саялы Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «ما من مصيبة أشد على أمتي من موت العلماء». Мени умматымда лап да уллу мусибат, лап да уллу къыйынлыкъ алимлер оьлмек деп айта. Алимлер оьлмек бизин умматгъа лап да уллу мусибат, лап да уллу къыйынлыкъ. Адамны уью ялласа мусибат тюгюл, адамны авлети оьлсе мусибат тюгюл, адам сокъур болса мусибат тюгюл, лап да уллу мусибат алимлер гетмек. Адамланы тюзлейген имамлар, алимлер гетмек. Она одур уллу мусибат. Неге тюгюл, олардан сонг дин де, дюнья да харап бола. О саялы биз бизин алимлерибизни танымай болсакъ, къардашларым, Аллагьу Таала бизин де къояжакъ. Аллагьу Таала бизин де эсгик этежек. Ва Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «وإن موت العالم فساد الدين». Алимни оьлмеклиги динни пасат этеген зат деп айта. Ва алим адам оьлген заманда дюньядан дюньяны ярыгъын алып гете деп айта. Къарангы уьйге майчыракъ якъса, лампаны якъса, ярыкъ этегендей йимик, шону сёндюрген заманда шо уьй къарангы болагъандай йимик, алимлер оьлген заманда бизин дюньябыз къарангы бола, къардашларым. Аллагьу Таала бизге кёмек этсин. Мен дагъы да айтаман, мен алим де тюгюлмен, мен мутааллим болмагъа сюеген адамман. Мен шу бизин алимлерибизни, бизин шайыхларыбызны, бизин уллу имамларыбызны таныгъан саялы мен Аллагьу Таалагъа макътав этемен. Шо таныма да танымайгъан, гебинсиз тувгъан, талайсыз болгъан, оьзлеге алимлер деп оьзлени къырыйындагъы жагьил яшлар ат такъгъанланы артына тюшмеген саялы, шоланы герти бетин таныгъан саялы ва бизин алимлерибизни бетин таныгъан саялы мен Аллагьу Таалагъа макътав этемен. Аллагьу Таала дагъы да магъа да, сизге де кёмек этсин. Шу алимлени сюйме де сююп, шоланы абурлама да абурлап, шоланы сыйлама да сыйлап, шу дюньяда жыйылып болагъанда йимик, ахыратда да жыйылмагъа Аллагьу Таала кёмек этсин. Шулай мажлислени бизин юртларда да, бары да юртларда да этмеге Аллагь насип этсин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.